Anne cipuru' manrinni. Cipuru' manrinni suro bainengku anne appare' bayu dadara. Nasaremi nasaremi apa anne poeng, nasaremi pissing. Na nagaru-garui. Anne pammaja'na anne pammaja' sallomo anne tena nabissai kapang. Nasaremi anne, nasaremi minynya'. Anne nakoco'-koco' anne anua, bayoa. Nampa intu nakoco'-koco' bayoa, napanaummi ri anua pammajaka. Kamma anne ia carana appare' bayu dadara. Tena nagiling-giling anua. Na apa injo napalebarki isseng antekamma carana ia pare' kamma injo kapang. Tunna ca'di. Ya, nabiringmi jari anne. Ya, na nabali'mi supaya matangi merata. Polong ruai. Ero' tongi kapang sipolong. Ya, anne ngalle makkanre anne, sike'de'ji kukanre. Ka na'lampai anne mae barasanji anne ri balai kota. Nia' undangangku ri Pak Imam maccini' sombala'. Sebelum makang amminungki rong. Kue, teko cengkei. Ya, mempoko. Teko berdoa kusumpaeng, tena kukaluppai. Nah, angnganre maki sipa'na nganrea dende. Tenamo betai. Apalagi intu punna bainea pareki, weh, sipa'na dende.